Kelngoi ching ho, a kelngoi dan a, Pakai a len bang un. I loi tung houbung cheh u, dalha cheh tau hite. Hallelujah. Amasan hitobang Pathen in nampi chunga kamsang dinga eikoi toh kilhon in tunia jong Pathen in nampi uva thusoh ho jouse, sei dinga eipeh ho jouse, seithei dinga Pathen phat pha eipeh uva Pa Pathen amasan kathangvah nahi. Hallelujah, Pathen min loupi jing tahen. Hijeh hin tunin Pathen in Kuki chate chunga gal le tol tamtah ithoh uva ikaman ho jal in Pakai Pathen in kamsang dinga eikoudoh a, 90 kum a pension eikoudoh ahi. Tuni chan geiya Pathen in inampi uva dinga solna eipeh jinga Pathen eiumpi jal in avel in Pathen kathangvah nahi. Mose bung 3 chang 7 chang 8 thu gasim u hite. Dihtah mong mong Pakai Pathen in alhacha themgao ho henga phongdoh masa louvin, imacha ago in abol kha hih e le. Chang 8na, sakei bakai hou tum tai. Koiham akicha lou ding chu Pakai Pathen in thu asei tai. Gal thu sei louva, gal thu sei louva um jou ding koi ham? Pathen in thu asei phat le gal thu ahin. Inam khankho hi gal thu jal a dalhah a sumil a inung u ahin. Gal thu jal a hi inam u hi phondoh um ahin. Gal thu a kisei ho jouse tai Pakai Pathen in inam u hi ahin choisang ding ahitan ahi. Hallelujah, Pa Pathen kathangvah nahi. Hijeh a hi 2011 in Pakai Pathen in, "Chen nang nanampi henga Manasseh kahiuve ti chu naphondoh kipansa, nanam u kadamsah pan ding ahi," ati toh kilhon in kaneipi kankipui in, Churachandpur kajon in, hiche lai kipansa chun Pakai Pathen in inam uva na atongin, abul abal kisei le sao ding ahin, agom gom a kasei ding ahi. Hijeh a hi Pakai Pathen inam uva Pathen thupeh Manasseh ve ti thu ahung kisei phondoh kipansa, Pakai Pathen nam uva na ahin tongin, hiva kipansa chun 2011 mama in nam thulhun eipe in, nam thulhun hung kisei a, nam thulhun hung kipe ahin, 2011, 12 chan gei nam thulhun hung kisei nai le, akisei jou hin, Pakai Pathen in, "He, kasinte jong nanam mi ahi, tin nang kaseipeh nate. Lamkai pu in lamthai topi in, video kakon in, amaho toh khetona hung um in. Abanin Nagate ho jong Manasseh nam mi nasopi u ahi, tin nang kaseipeh in. Hiche hiche ho jouse jong hi Manasseh ati, eiphondoh kit in." Hijeh chun Pakai Pathen kon dinga kakivon le, alekha jong sun in ahi nati phat na lekhabu chu Israel Vahmang tia, Israel Vahmang le Pakai Ogin ti chu ni chu hung kisodoh a, hiva chu Pakai Pathen na ahin toh a, Pathen in 2013, 14 hin, 15 hin nasatah in igam uva go nasatah ana ju ahi. Go nasatah aju in, tisa ana len in, gamtin a mun ana chin in, gamtin lei apohkeh in, muntin jouse, lampi jouse ase in, muntin ase in ahi. Hilai chun ken jong imachan kageldoh poi, ahivangin Pakai Pathen in, nahet hinam, namu hinam? Tua leiset muntin achim a, lei achim a, lei jouse apohkeh hi, Manasseh chate kum sang tamtah pi sumil le dalhah nam uva, tua hi kathupeh banga nahin sei phat na Manasseh chate chunga hung vaihom kahi tai. Vaihom dinga hung kumlha kahi tai, hijeh a hi muntin lei pohkeh a mun chim a, ling hung kihot ahi. Chukum chun phaidong a jong ling nasatah in akihot in, in tamtah asuse in. Tuchan geiya sahphat lou lai jong aum in, sahphat jong tamtah aum tai. Hiche jouse Pakai Pathen in namun a, nangho vai chunga dinga hi hung kumlha kahin, kahung kumlhah phat na hi hitobang thilsoh ahi ti ihilchen phat na kei jong kakipah. Kakipah in Pathen kathangvah in, abanin 2017 hin Pakai Pathen leng thulhun ding sei ta. Vengthulun in seitah nitah kipensa hi subject nei kon. Hiche chu ni sagi na sei ding ahi. Ni sagi na sei ding ahi, amun ni a vang ti poi. Ni sagi chu amasan, B. Venglo committee hall a ahung kipan in. Aban ban in kichal in. Aban ban a kichal a kipensa Pakai Pathen natong in. Seminar kabolna ho jouse Pakai Pathen phatthei aboh in. Pakai Pathen phatthei bohna chang uve. Amavang, houbung len hoa kabol nom ahin. Houbung len hoa hin kalut thei pon ahi. Pathen henga Pakai. Houbung neocha cha lah a kasei hi kalungthim poi. Houbung len lah a kasei nom e ti hi Pathen henga kasei na hile Pathen in ipi nasei ham. Houbung len ho lah a, kei vang kilut thei lou, nang iti nalut thei da. Amahon bylaw toh, thupha sei toh, amahon hi a kiti peh phat na hi, kei vang lut thei, kalut thei lou, nang vang iti nalut thei ding ti phat na kei jong kahechen tan ahi. Nam thulhun ahung kisei a avei sagi lhinna, Simol a avei sagi lhinna ahung kisei lai tah hin. District sagi hi Manipur a ahung kiphong lheh. Hia hi Kangpokpi District, Sarahe District jong. 2011 na district ngahna dinga lhathum pan abol u ahin. Ahivangin angah pouvin ahi je. Ani kah kisei le sao ding ahin, angah pouvin. Hia hi mihon angah ding ham atin, angah lou ding ahi ti katin. Mi jouse lungdong in ahi. Hia hi leng thulhun ding iseisa chu, Kuki chate zalen gam kapeh ding, leng a chen ding vai tai ti thu seitan ti ahi, iphondoh sa ahi. Ni sagi seisa ahi. Ni sagi kisei ahi. Avei sagi lhinna, Simol a akisei lai tah hin, district, Manipur a district sagi, CM pan, India government in ahin phongdoh tan ahi. Hiche hi amo mo ahipoi. District sagi chu amo mo ahipoi. Hia district, leng thulhun kisei a pansa Pathen in amu uva, gam kot ihon uva ahi. Lungsetna kot ihon a, vaihom theina chenna ding kot ihon pi pan uva ahitan ahi. Hallelujah. Pathen hi leng jouse tungdoh pa, thanei sah chungnung pa ahi. Leng jouse adih dia vaihom thei a, abelha nom belha, atungdoh nom tungdoh thei pa Pathen. Hiche Pathen eite tiuvin. Kum sot tah mangthah jongle ilungneo lou diu ahi. Kuki Manasseh chate Pathen nam lhen teuvin ahi. Athusim hi kasei lou ding ahitai. Pathen nam lhen teuvin ahi. Hijeh a hi eihon jong ilungneo lou, ichung uva boina tamtah, gentheina tamtah ithoh hi. Ajeh bei ahipoi, ajeh nei a ithoh ahi. Hijeh a hi Pakai Pathen in katoh tohsa na pan ding ahitai, 90 kum a eipeh ahi. Hiche chu kiching jing a Pakai Pathen in namu uva eihin sol ahi. Hijeh a hi kei hi, chihna themna kanei poi, machang kanei poi hijongle, kanei Jesu bou kanei. Hijeh a hi Pakai kamsanga eikoi ahi. Kamin hi Reverend Chomlhun Pakai kamsang ahi. Hijeh a hi, chihna themna ngai poi, inamu uva dinga thu eipeh ahi. District sagi chu, leng thulhun kisei a kipan district sagi hung lhung ahi, hung kiphongdoh ahi. Kangpokpi seh seh pe dinga agot ahi, Naga ho, midang ho, Naga te hon, Tangkhul te hon, ban abol phat na, aman jong khat seh seh le district sagi chu ahin hon ahi. Hiche jouse Pakai Pathen a kon ahi. Hijeh a hi inamu chu Pathen in ahin dap tung ahitan ahi. Nam thulhun a, leng thulhun a hung kisei jou hin, nikhat ni Lamka khopi sunga hin, ni nou thum ahung soh tan ahi. Ni nou thum kidang tah in ahung soh in, atu langa chun lhagui chu athal lam a um in ahi. Athal lam a um in, hiche ni chu ipi jeh a soh jong kathei poi. Ani ni na jong imacha kathei chom pon ahi. Ani thum ni Pakai Pathen in eidonbut. Kana bing ahin kangtah in eisei ahi. Namu hinam, nahet hinam ti. Ni nou thum soh hi, nam thulhun nasei a kipansa, na namu kam pia ta. Leng thulhun nasei a kipansa hi, zalen gam lhunna dinga hi, Nitin sagi kahon doh a tahi ven. Ni nou thum soh hi, apa ta Lhagao Theng in Kuki Manasseh te kavil uva, tua hi nangho kachenpi ding nahi tauve ti chu Pakai Pathen thupeh. Eihoupi na hi. Mi tamtah in nilin, ahetlou jeh uva hin. Ikiseipi chu kei kiseipi ahi. Kaphon, aphon ding ahi koi jeh a chu kaphon ahi. Hijeh a hi ve, Israel te kaumpi a chu, jan le meikong a, meikong khat na kaumpi a kapui a, jan le meikong a kapui a, sun le meilam a kapui ahi. Tua Kuki Manasseh chate hi, apa cha Lhagao Theng kahung vil nahi tauvin ahi. Hijeh a hi jan tin jongle lhavah thum, apa cha Lhagao Theng lhavah in a kaumpi lou. Sun tin jongle apa cha Lhagao Theng nisa vah noiya chu kaumpi lou ti. A symbol a chu ni nou thum kahin sosah ahi. Ven achu langa lha athal lama um chu. Lha chu angaina a akhuh mama hi. Ahivanga athal lama um chu vannoi mite, Gentile te, vannoi mite ho chunga kavaihopna pa chu kichai ahitai. Gentile te ho vannoi mi ho vang chu lungsetna vang chu kaladoh poi. Ahin, vannoi mite Gentile te chunga kavaihopna chu vaihom talou a. Dalhah le sumilam te Kuki Manasseh chate chung seh seh a bou vaihom ding kahitai ti a symbol a chu lhagui chu athal lama kakoi ahi ti hilchen neipe. Hichun kei jong kalungthim katahsa kakipah in. Mihon iman eigel hijongle kalhagao jong kipah ahi. Kathanom cheh cheh ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in umtahen. Inam uva Pathen in eiumpi tauvin. Aban ban in tichun hung chal kit in ahile. Hitichun hung chal in. Tuti hin, tukum Christmas hi chun Pakai Pathen in thupi kasei pet tahin Pakai Pathen in thupi khat eihoupi kit in. Zalen gam lhunna dingin kigontohna naphondoh ding ahitai. Kelngoi ching hon, kelngoi ching adalhah uva Pakai alen banga, tunin Kuki chate in jong lei mission gam jouse, mi jo, thil jouse nadalhah uva, kei anga nahung kikhop soh kei kit uva ahitai ti hi, houlimna kathusei kaneipe. Hiva pansa chu, thu kisei kit na, lengthu le hita chu, lekha sut ding khat neipe kit nai. Zalen gam lhunna dinga kigontohna ti lekhabu khat, iti sun in ti hi, aila ding eipe, athubu jouse eipe chu kasun kit nai. Hiti chun, ahung kihomdoh kit in, tukum January, February chun, Pathen thusah jal in tunia Pathen in inampi uva vaihom ding ahitai. Pakai Pathen in, Zalen gam kapeh ding nahitauve. Kapeh ding nahitauve, nachunga vaihom ding kahitai. Alim semthu nadalhah diu, alim semthu hi kang sunga nahin polut lou diu ahi ti chu lekhabu khat na kisun in. Thil jouse danbu chu akisun in. Hia chu, hiche ni chun, lei mission gam jouse Pakai Pathen phudoh lou jouse, Pakai Pathen deipoi. Idalhah diu Christa phudoh solchah songset chunga kisadoh houbung a chu, ikiloikhom ding ahitai ti chu, selhahna kinei. Hiche jouva kipansa hin, phat chomkhat jou hin, igam, inampi uva vannoi a hin, China te a konin, virus in natna iti uvam, hiche natna ngamna hi ahung lhung tan ahi. Vannoi a hin chu nai le, mun tina hin, ban ahung ngam in, vannoi kichat ti ana lim tan ahi. Abana, Chassad Tangkhul ho in, engse tah ahin hal kit tan ahi. Chomkhat chu kalungdong in ahi. Ipi thu hitam Pakai. Sena ti kasei a, ahile ita. Nagalte ho kasumang tai. Hitoh nung kit lou ding ahitai nati a, tua hitobanga abol thei kit nam. Migilou jong nakhut na um, mipha nakhut na um, thil jouse nakhut na um, ita hiche abol thei kit nam, ti chun. Pathen henga kadong kit in ahile, Pakai Pathen in apet tah vang seipeh poi. Ahile, tuti hin, Pakai Pathen in, eidon, eihoupi kit in. China gam a hitobang natna, gamna pu lhung lhah jong kei bol ahi. Hijeh a hi Pakai Pathen in, sakei bahkai ahutup tai ati chu tunia hi, Kuki chate zalen gam lhunna dinga sakei bahkai hin hutup mai tai. Vannoi thilsoh jouse jong tunia eiho jal a hi hutup mai tai. Hijeh a hi February lha a chu, zalen gam lhunna kigontohna thu kile lha a, kisei lha toh kijotna hiche thu hung soh ahi. Kei jong kathi poi uva Pakai Pathen in thilpha nai ve. Nangho zalen gam lhunna dinga hi, tua hi, nasel a toh kilhonna hi, hung vaihom kai tai. China te khu, chihna thepna jong kape in, bolchihna jong kape in. Akisung behseh tauvin. Hijeh a hi vannoi a hi adei dei a lekhop thei dinga kigong ahin. Achi athepnau, achi kabonan keima eidou uva, Christian ho atha tha uva, houin houpo asuhmang uva, hospital sahna nei jal uva. Hijeh a hi, keima hung vaihom ding kahi phat na hi, leiset a, miching miching te ho, Pathen keima eidou te ho, kichisa kithepsa ho jouse chunga kabeh nem a kajumsuh a, achung uva gamna pu kalhahsah ahi. Hijeh a chu Pakai Pathen in tuchan geiya adamna hi koima apeh lou ahi. Leng ho Pathen ho jouse abeh nemna hi, asuhjumna ahi. Hijeh a hi vannoi pumpi lim a um a, mi jouse hi chat thei lou ama hi. Ahivang lungneo pou te. Pakai Pathen Kuki Manasseh chate jal a chan gei sosah ahi, hijeh a hi. Vannoi a leng ho, keima eidou jouse, kasuhnemna, kabeh nemna hi. Nangho chunga vaihom ding kahi tai, seipeh in. Kuki chate chunga jong nam sepai tamtah aum uvin. Chule, houbung lama Bible kale chu chang tahtah tamtah anei uvin. Hiche jouse in jong nanam peh naseipeh ding ahi ti jal a hi, hiche houlim hung kisei ahi. Kuki chate ichung uva Pathen vaihom ahitai. Zalen gam eipeh diu ahi phat na hi kigontohna, ibonchauva hi ikiangat nauva, ibonchauva hi pumkhat ihiuva, tahsa lama, lhagao lama pumkhat ihi diu Pakai Pathen eikou tauvin ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah nahi je. Hijeh a hi Pathen vannoi a kichisa kithepsa ho jong abeh nem pen ahitai. Hijeh a hi gamna nasatah a lansah a, leng ho jouse nasatah a lungdimsah ahi. Hinlah tua hi Pakai Pathen in Kuki chate kiphongtoh jou a kipansa hi Pakai Pathen in hiche natna jong asutangna jong Pakai Pathen khut a um ahi. Adei dei a bol diuva leng ho kasuhjum ahitai. Nanampi uva jong kitisa kathusei ngailou, kitisa kithepsa jouse nanampi a tai kabol ding ahi, ati ahi. Hijeh a chu hiche thu hi, hiche houlim hung kisei ahi. Tua hi Pakai Pathen in inampi uva vaihom ding ahitai. 2011, 2020 sunga hi na katoh pan ding ahitai tia, kile lha dungjuia tah hiche thusoh hi hung soh ahi. Hijeh a hi Kuki chate ilungneo lou diu ahi. Vannoi thusoh kidang thi thi man thina ijat um jongle, ilungneo lou diu ahi. Ajeh chu eiho tonsot Pathen mite uvin ahi. Pathen nam mite, Pathen mite uvin. Hijeh a hi hiche natna hung um phat na hi Pakai, hiche vannoi natna gamna pu lhung lhung jongle, nami nasa kahi nauva, Kuki Manasseh gamsunga hi hiche natna hi nalhunsah lou ding ahi. Kanampi a nalhunsah lou ding ahi. Hiche Pakai nang neiumpi tauve ti, asymbol a hetna muna kanei diu ahi ti chu ken jong Pathen sei ahi ti banga chu cha chu kasei ahi. Pathen jal in vannoi a natna tamtah um jongle, Pakai Pathen hiche a eihon mit pen, pen na vai ta nei. Hallelujah, Pathen kathangvah nahi. Hijeh a hi tunia jong hi Pathen eihon pen uva ahitai. Hijeh a hi Pakai Pathen henga, khat le ni hi pulu jongle amaho kon kitaisah. Amaho kon kitaisah. Hi Pathen henga katao ve. Pathen ichung uva vaihom tan ahi. Hibanga hi tunia ilungneo lou diu ahi. Ibonchauva nam sepai lamkai kahi ti hon jong lungtah hih uvin. Nalung atah hile, Pathen anga kigoldang tia nam diu ahi. Mission langa lamkai jousen jong, ipi sei nahim tia, kilesa ho jong, Pathen anga imacha neilou diu ahi. Pakai Pathen in sei ta kasei. Pathen a dinga kipumkhat phat lhing tan ahi. I nam a Pathen in lenggam eipeh diu ahi tan, hia hi. Tahsa lam a jong i neo hi dalha ding u. Tahsa lam a pumkhat na ding ding u. Lhagao lam a pumkhat na ding ding u. Hiche Pakai Pathen thupeh ahi. I nam uva kidang tah hung vaihom ding ahi tan ahi. Hia hi tunia Pakai Pathen thupeh jal a ti kasei ahi. Hichun tuni jong imacha vannoi chu chu kidang jong le i lungneo lou ding ahi. Pathen eiho lam a pangin, eiho lam a, i nam u lopsahna phatthei channa dinga thusoh ichabang hung soh e ti chu i kehsoh kei diu ahi. Hia hi Pakai Pathen in sun non. Doctrine of Bible, go to Christa. Bible sunga tahsan kiti chu Jesu Christa bou a lopsah ngai. Jesu Christa eiho diu ti chu sunin, tahsan dihlou ho jouse, na nampi a chu jouse, na hin chin ding, na sut ding tia hi, Pathen in abung achang eipeh phat na ken jong, asop tah a pilutna chu, kan suhtoh, kan suhtoh a tunia hiche nampi henga kan phondoh ahi. Ajat a tamtah in diu ahi, kei sei ahipoi, Pakai Pathen seina ti ahi. Hia hi Bible chang Pathen athu dungjuia eipeh ahi. Hia hi alkhat hin sei kate. Sakei Bakai hung tum tai ti, i nam uva vaihom dinga hung tum ahi tan ahi. Kuki Manasseh Zalen gam lhunna dinga Pakai thu asei tai. Gao thu a um, gao thu kisei jouse, Pakai aguilhunsah ding ahitai. Pakai in hitin asei ji. Korinthi bung 3 chang 11, abul kiphusa tilou, abul dang koiman aphutdoh thei poi. Hiche abul kiphu chu Jesu Christa chu ahi. Solchah ho songset chunga kisadoh houbung theng ahi. Hijeh a hi houbung lam a kiti le, mi tamtah, i nei tamtah i bol lai vanga, houbung kiti hi Pakai atun ahi. Ama tahsa chunga atun a, houbung atun a. Solchah ho songset chunga kisadoh houbung chu houbung ati ahi. Tahsan jong chu Christa Jesu koi jongle, Johan bung 4 chang 24 a, ahouten lhagao le thutah aho ding ahi ti chu. Eiho diuva hiche chu Bible doctrine ahi. Tahsan dang aum poi, doctrine dang aum poi. Hia hi, hiche hi, ahouten lhagao le thutah aho ding ahi ti chu, tunia Pakai Pathen in Bible a kisun chu ahi. Hiche Bible chung, Bible a hin, tahsan chu khat sese bou ahin, ta isei u. Hia chu Ephesi bung 4 chang 4 sunga chun, ipum khat ahi, chule lhagao khat ahin. Lhagao khat ahin, hiche banga chu nakikouna khat nakikou nahiuve. Pakai Pathen kouna khat na eikou ahin. Tahsan khat, Pakai khat, tahsan khat, baptize chan khat na, baptize chan khat nahi. Hia hi Pathen in tahsan khat na eikou nau, hichea chu nahung um diu tia Pakai Pathen in eithupeh nau ahi. Alim semtho jousen ahin polut thei lou diu ahi ti thupeh ahi. Zalen gam kapeh ding nahi diu ahi, Zalen gam chunga alim semtho nahin polut lou diu ti chu. Milim kisem ho khu sese khu alim semtho ti hilou a, Bible a umlou a, mihem le mihem in kiloikhomna sem a kiboldoh, denomination jouse alim semtho ti hi. Hiche jouse nahin polut thei lou ding ti Pakai Pathen thupeh ahi. Kei sei poi, Pakai Pathen thupeh jal a, hiche ho hi, Pakai Pathen eiseisah ahi. Khatna, inam uva, ihou, isakho u. Khatna Judaism, Sabbath dan thu, Sabbath dan thu a Pathen lunglhai louna. Pathen in Israel chate dan thu 10, khat cha sui louva, nanei soh kei diu tia kitepna, kihahselna abolpeh ahi. Kihahselna toh apeh ahi. Israel chate vang chun thupeh kanei uvin, kajui uve, tia kigel louva, kisonna lentah, kinepna lentah anei u ahi. Bina ahivangin Pathen in Israel toh kakitepna dan thu 10 hi anit jou poi. Pathen in amusoh kei ahi. Israel danthu khat seh jong, Israel danthu khat seh jong anit jou poi. Pathen in amusoh kei e, Israel chate chunga Pathen lunglhai louna, themgao kama ahin sei tan ahi. Ahin sei tan ahi, hethem. Hen khat Pathen in, ahi khat thei hin pouve atin ahi. Rom bung 7 chang 7. Danthu hi chonsetna ham ahipoi. Chonsetna ham ahipoi. Amaho ahetlou. Ahetlou ahi. Danthu a kona kihedoh. Danthu a kona kihedoh ahibouve. Chonset kiti chu danthu a kona chonset kihedoh ahi. Rom bung 3 chang 20, danthu juija thilbol a mi koima angchunga themchang joulou ding ahi, ijeh inem itile danthu a chonset kihedoh ahibouve. Habana, John bung 5 chang 4, Pakai in hitin asei e, keiman Pa henga kahe dingin ngaito hih un. Nangho nahe uva, nangho nakineppiu Mosi chu aumnai ati. Abana Isaiah bung 50 chang 1 bina lam. Veta nathemmo najeh uva, na kijodoh nahitauve. Chule nangho suhkeh jal a, nanu chu ana kida ahitai. Nanu chu ana kida ahitai. Sabbath danthu hi Israel ten ajui joulou jeh uva Pathen in hiche danthu hi ahin khel a, asuhbei ahitai. Amos bung 5 chang 21. Khut nabol jouse jong kahon kadeipoi. Khompi theng tahtah bol jongleu chun kakipah dehpoi. Chang 22, nahon umngo thilto neipeuvin, lhosoh thilto tamtah neipeh jongleu chun, kasan louhel ding ahibouve. Chamna thilto gancha thao tahtah ho jong, itobang ham tia jong kamit a kavetpeh lou ding nahiuve, ati. Chang 23 na, kakoma la othong jeju a nasah u jong, nasah u thip jing hen. Selongdah tampi nasah u jong, ngaiponge, ngaiponge ati. Hijeh chun Sabbath danthu hi ahin khel a, Jesu Christa huhhingna danthu a, huhhingna danthu ahin lhut ahitan ahi. Anina, Roman Catholic ho tahsan. Roman Catholic ho tahsan kalson dan hi khatcha jong Bible chunga aumpoi. Atahsan dan u khatna, ena, Nu Mariam mina tao ding. Bina, Nu Mariam palai a apan lou le vangam akilut thei poi. Sina, Peter chunga houbung atun ahi. Dina, vangam chabi jong Peter apeh ahin, Peter apeh in, Peter athi kona Pope abanbana kipeson ahi. Ina, mithi ho jong akitaopi le huhhingna chang e. FC, Father ho le Pope ho koma chonset ngaidam akithum le Pathen angaidam e. Hia chu Roman Catholic ho tahsan kibulphu ahi. Anoiya hilchetna, Bible sunga aum umlou. Hiche hi abung atang toh amin ahi, ngai ute. Atahsanna Bible sunga umlou, Pathen in ahetlou ahi. Nu Mariam mina tao ding, Nu Mariam mina tao dingin Bible in aseipoi. Johan bung 14 chang 14, Pakai in, keima mina nathum ding u chu ipi jongle kabolpi ding nahiuve, Pakai in ati joi. Nu Mariam palai a apan ding Bible in aseipoi. Khatna Timothy bung 2 chang 5, Pathen khat seh bou ahi, ahin ama le mihingte kah a palai jong khat seh bou ahi. Hebrai bung 9 chang 12. Kelcha le bongnou thisan, bongnou thisan hilou, ama thisan mun thenga khatvei seh galutna, tonsot geiya dinga damna, damna kemlou chu anei ahitai. Sina Peter chunga houbung kasahdoh ding ahi, kasahdoh ding ahi. I thigul konpin jong ana jou lou ding ahi. Peter songpi hi aleh dan, feet 80na, feet 80na len ahi. Anina Christa songpi, Christa songpi hi feet 400 len ahi. Pakai in Peter nangma songpi nahi, hiche songpi atia. Peter nangma songpi nahi tia. Peter, ama, Pakai ama joh kikoi a hiche songpi chunga kahoubung kasahdoh ding ahi ati, ati ahi. Peter athi in athou tapoi. Christa athi ni thum ni in athoudoh kit tan ahi. Hia chu Peter chunga chu houbung atun lou, ahi, Christa lama chung ja atun ahi. Vangam chabi Peter ape, ati. Vangam chabi ati chu huhhingna thu hi Peter in, Pathen in Peter hi Juda te Israel lah dinga ape ahi. Chabi ti chu vangam lhunna huhhingna thu asei ahi. Pakai in Peter hi Israel te Juda te lah a vangam chabi huhhingna thu sei dinga kin ape ahi. Peter athi konin vangam chabi Pope ape, aban banin kipeson ahi, kipeson ahi ati u. Peter hi AD 68 laiya, solchah Paul toh thakhat a ana kithat na ahin, 68 a kithat na ahi. Pope masapen hi AD 600 ma, Pope masapen AD 600 ma hung kipan ahi. Hia chu Peter 68 a thi a, Pope masa AD 600 ma hung kipan chu, hiche chu jou thu ahi. Peter athi konin Pope ape ti chu, hichu jou thu ahi. Bible anom pon, Pathen nom pon ahi. Ina, mithi ho, mithi ho damun a um ho, akitaopi le, huhhing achang thei poi. Huhhing achang thei pon ahi. Luke bung 16 chang 26. Keiho le nangho kikah uva, onghom lentah kikoi det nahi. Che nom jongle khan che, hikom muna, koima, na, hikom muna kona, nangho umna, nangho nom lama koima che thei lou. Chua kona jong keiho lama koima hung galkai thei lou ahi. Hichun mi athi thi le, ama hina dungjuiya achungthu kitensa ahitai. Mithi ho lah a hinna, mithi ho le hinna nei ho. Mi athi teng le Christa hinna nei ho hi, athi thi le alhagao chu vantil hon ahung pom anga varamang sung alhut tau, alhut jiu ahi. Chule hinna neilou, pengthahna nei, hinna neilou chu athi thi le, damun lengpa in ama chu ahung kailha a, damun a chu akoi je tan ahi. Hia hi mithi akitaopi le vangam alut thei ti chu Bible sunga umlou ahi. FC. Matthew 28 chang 18. Chuin Jesu aheng uva ahungin, amaho chu ahouvin ajah uva, Van le leiya thaneina jouse keima kipe ahitai, atin ahi. Hia chu Pathen angsunga lei le vana thaneina chu, Pakai kipe ahin. Hia chu Bible a, thaneina, Father ho le Pope ho akipe ti chu Bible a umpon ahi. Pakai joh chu van le lei a thaneina kipe ahin. Hia chu, Bible in Pope ho le Father ho le Pope ho koma chonset ngaidam thum in ti chu Bible a akisun pon ahi. Houbung, akisun pon ahi. Bible in asei, Roman Catholic ho hi atahsan kibulphuna Bible a khatcha jong umlou ahin. Bible a khatcha jong umlou ahin, hethem tau hite. Christian houdan a lut thei lou ahi. Christian ahipoi, Roman Catholic ahi. Akitahsan, kibulphunau hi, Bible sunga khatcha, Pathen thu apan lou jal a hi, Pathen nomlou ahi. Hiche, Pathen sei ahi. Pathen nomlou ahi, Bible sunga tahsan umlou jal a hi, Pathen houdan sunga, Christian houdan sunga umlou ahi, Christian ahipoi, Roman Catholic ahi ti chu, Pakai Pathen in eiseipeh nau ahi. UBC te tahsan dan. Jesu mina baptize akichan le Lhagao Theng chan ding. Lhagao Theng chan hi vangam lutna ahi. Jesu mina baptize chan hi vangam lutna ahi ti chu amaho tahsan ahi. Ahivangin Solchah bung 2 chang 38 na italin ajah uva, nalung hei un lang, chonset suhbeina dingin Jesu Christa minin nabonchauvin, nahon nabonchauvin baptize chang cheh un, chutile Lhagao Theng kipe hi nachan diu ahi, ati. Hena Peter hi Pathen in Israel te, Juda te lah a kipana thupha sei dinga kin apeh ahi. Bina Israel te hin Pathen jong atahsan in, Lhagao Theng jong atahsan in ahi. Jesu hi atahsan lou jeh uva asei ahi. Sina, Jesu tahsan a, Jesu mina baptize chan phat le, Apa, Cha, Lhagao Theng, Apa, Cha, Lhagao Theng, thum Pathen chu hung lhing a, hung lhing ji a, Lhagao Theng jong chu chang ji ahitai. Matthew 28, chang 19. Apa, Cha, chule Lhagao Theng in amaho chu baptize gabol un, ati. Pathen in UPC ho, UPC a hou ding ati pon ahi. Hia chu Apa Jesu mina baptize gabol e ati pon, vannoi pumpi chena dinga chu, Christian te chena dinga chu, Apa, Cha, Lhagao Theng min baptize gabol e ti chu Pakai Pathen thusei ahi. Hia chu, hiche mina chu hou ding jong chu Pathen nom lou ahi. Jina, Jesu mina baptize chan hi tonsot limna ahipoi. Bible in asei e. Khatna Johan bung 5 chang 12, chapa nei chu tonsot limna anei tai, anei tai ati. Rom bung 8 chang 9, Christa Lhagao neilouva chu Christa ahipoi. Hia hi, Jesu mina baptize chan hi vangam lutna ahipoi, Jesu neilou hi vangam lutna ahi ti chu Bible in ihet nau ahi. Alina, Messianic ho tahsan. Jesu tahsan a Sabbath jong akinit le achamkim e, ti chu amaho tahsan ahi. Ahivangin Pakai in iti asei ham? Matthew bung 9 chang 16. Koiman pon sop nem lou lai helin pon lui abeh ngai poi. Chutile abehna chun aluiset joh ding ahi ati. Ena, Pakai hitia asei ahi. Pon sop nem lou lai ati chu thulhun lui aseina ahi. Pon lui ati chu thulhun lui aseina ahi. Akigom ngai poi ati, atina ahi. Thulhun lui hi thina le chonsetna dan thu ahi, ajuite dingin achunga thina kibe toto ahi. Jina, thulhun thah hi hinna dan thu ahi, anina, ania gop thei ahipoi ti chu Bible anom pon ahi. Thulhun le thulhun thah gop ma, Messianic a hou ding chu Bible nom lou ahi. Ngana, CRC tahsan. Lhagao chan hi hinna ahi. Lhagao chan hinna ahi ti chu amaho tahsan ahi. Lhagao jat tamtah ahi, lhagao jat tamtah ahi, hinna lhagao khat seh ahi. Ena, houin a lhagao, Christa lhagao ahi. Khatna Johan bung 5 chang 12. Chapa nei a chun tonsot hinkho chu anei tai, chule chapa neilou chun hinna chu aneilou ahi. Ahi, hia chu lhagao chan jouse chu hinna hilouva, Christa lhagao chan vang chu hinna ahin. Lhagao chan jouse chu ahipoi ti chu ahin. Bina, thahatna lhagao, Solchah ho, Solchah bung 1 chang 18, chang 8. Lhagao Theng nachan uva, nachung uva, Lhagao Theng nachan, Lhagao Theng nachung uva ahung lhun teng le, thahatna nanei diu ahi. Bible asei e, khatna, hinna lhagao, nina, lhamonsah lhagao, thumna, thil kidang bol theina lhagao. Alhangpi a chu, thum hi ta thot kan thei ahi. Lhagao chan jouse hinna ahipoi. Chule Christian, chule alon lele ho lah a hin lhagao, Satan lhagao atam nom e, nule lhagao mite ho amangthah ji ti chu tunia jong lhagao chan hi hetthem ding ahin. Lhagao chan popo chu hinna ahipoi ti chu Pathen in Bible eihil chinna ahi. Gupna, Doctrine of Bible. Bible in mihem chapa ho atun ahi. John bung 3 chang 26, phat ahung lhung e, tu hi ahi. Chule ahou tahbeh hon Pa chu lhagao le thutah a ahou diu ahi. Lei mihem ten lhagao le thutah a ahou diu a Bible in asei ahi. Ena, ahou jouse le Pakai hi pumkhat hidingin Pakai taona ahi. John bung 17 chang 11. Ka Pa atheng eini pumkhat ihi bangin, amaho jong pumkhat hidinga, pumkhat ahina dingin amaho hi hongin. Hia Pakai Pathen in ama nungjuia Christian te jouse hi pumkhat hidinga Pakai Pathen Pa henga ataona ahi. Hia chu min chom chom le lam chom chom a Pathen ihou ding Pakai Pathen nomlou ahi. Hia chu amasa a, chale lam kape ding ahi tauve. Tahsan khat na nakibulphu le ti chu, Bible doctrine a tahsan um hiche chu. Phat ahung lhung e, tu hi ahou tahbeh hon lhagao le thutah a ahou diu chu Bible asei ahi. Adang aum ahi. Hia chu hiche a dinga chu Pakai taona ahi. Min chom chom le lam chom chom a kibol, min vo vai chi diu chu Pakai aphal lou ahi. Sina, Bible doctrine ho hin, Bible doctrine hiche John bung 3 chang 24, ahou tahbeh hon lhagao le thutah a ahou diu ahi ti, lhagao le thutah a ahou diu ahi. Adang doctrine dang umlou ahi. Bible in ahou tahbeh hon Pa chu lhagao le thutah a ahou diu ti Bible doctrine ahi. Hilai a chu ihou soh kei diu ahi. Christian te ho jouse a chu lhagao khat a ihou diu ahi. Hia chu Pakai taona kiti chu, He Pa, eini pumkhat ihi bang, amaho pumkhat hidinga katao e ti chu Pakai taona ahi. Lam chom chom a ihou chu Pakai Pathen nomlou ahi ti chu, tunia hi Bible doctrine ti chu Pathen in hijat in sut ahi. Bible sunga umlou doctrine ho jouse, alimsen thu u, mihem a kon ahi ti chu Pakai Pathen in hijat chu ahin sei tan ahi. Pathen in hitin asei e, nakipumkhat thei lou nau, hiche ho hi ahi. Roman Catholic, Judaism, Messianic, UPC, Kuki Baptist, Thadou Baptist, Songthu Baptist, Methodist, AG, chule Believer, chule ECA, chule KCC, Seventh Day Adventist, Christa Houbung, Layman, chule denomination adang dang ho jouse jong hi nakipumkhat thei lou nau ahi ati. Sina, Christian jouse pumkhat ahi, imachan ikhen thei lou diu ahi. Hiche Pakai Pathen thupeh ahi. Kei sei ahipoi. Tunia hi Bible hin tahsan khat seh seh sut ahi. Johan bung 3 chang 24, ahou tahbeh hon Pa chu lhagao le thutah a ahou ding ati ahi. Johan bung 17 a chun Pakai taona ahi. He Pa, eini pumkhat ihi bang, ama pumkhat ding ati ahi. Hia tunia hi lam chom chom a iti cheh kisei Pathen nomlou ahi. Pathen seina tah kasei ahi. Hia hi nikhat ni le tah hi, Zeliangrong sa lut ding tauve. Hia Pakai Pathen in seina ti ahi. Leilam a, thingnoi lam a, nam natong kei tia thingnoi sam ho, nampi kipumkhat in nomlou a, adei dia vaihom ho jong. Tua Pakai Pathen vaihom ahi tan, thu angai lou a, anga lou ahile, Pakai Pathen achung uva natoh ahi. Ho lam langa Pakai, ama pulo sa bou chu an tun ding ahi. Hia hi Pakai pulo seh chu abon a hi, alim seh chu te sia la lang ahi. Hia chu jouse tuni hin, i nam ti ba, tahsa le mang kia ngen a, i kile khom phat nung chu Pakai Pathen in, i nam u kitoh cheh lou. Eiho a, eiho kitoh cheh lou jeh hi, i nam u hi, tahsa a hin suhtup ma, ho dan a suhtup jeh a Pakai Pathen hung kipan ahi tai. 21na, na chunga vaihom pan ding, Jordan gam dinga, na katoh pan ding ati jeh a tulai hi, kei jong Pathen lam kanai uva Pakai Pathen seinom. Ati jeh a tunia hiche kasei ahi. Kei sei ahipoi. Hia hi, hitin hilou le, i kilou tutu thei uva hi, lekha ang tampi amen. I kilou a kivet tu thei uva hi. Tunia Kuki chate hi Pathen nam lhente ve nahi. Tumasang i ding ding bol jongle tua kipan sa hi, tahsa lama ding ding bol thei lou ding uva ahitai. Lhagao lama eima ding ding a lam chom chom a eima thu cha chi lou ding u. Pakai chunga hung vaihom ding ahi. Mit na vaimu lou ding u. Hijeh a Pakai Pathen vaihom ding phat na, vannoi a miching mithem ho, ama dou jouse, abeh nem a gam na koi hi. Hung vaihom pan ahitai nahi. Hijeh a hi, i nam uva jong hitia hi, thu ngai lou. Israel te Canaan gam a jotna, alou chal jouse, asuh nem a asuhmang banga. Pakai Pathen thanei tah le thangtah tah hi, i nam uva hung vaihom ahitai. Tulai tah a, vannoi a gamla hiche hung lang a, mi jouse tijat nau jong, Pakai Pathen nam uva hung vaihom a, eiho nam suhtup dinga hung vaihom ahi phat na hi, hetthei na diuva Pakai Pathen chu vai ahin pet ahi. Aban ban a hin toh ding ahitai. Zalen gam kiti chu, mi ngin pi lou ding ahi, Pakai Pathen vaihom ni ala. Itobang vaihom ni ta, athusei ngai popo ti. Asei nam popo le le. I Pau Pathen Pakai in eidop to ding u. I gal jouse satpi ding u ahi. Hia tua anina, tahsan lou ni ahi, Pathen dinga. Pakai. 2011 na nam thum kasei jong, na galteu kasubei tai. Kaumsah lou ding tabang na, katohsah lou ding tai tia. Ipa hiche ahin bol kit tam tin, Pakai Pathen dinga, kakiphin kit in ahile. Na kipunkhom phat lhing tai. Hia hi, na kiloikhom na diuva hi, kahin toh. Na kiloikhom na kahin toh ahi. Ti hi Pakai Pathen thupeh ahi. Hia hi mi kimkhat in, athang atom in, aphulah le ti tamtah nasei ahi. Hi eiho Pathen mi hiuva hi, phulah tu ibol lou ding u. Amaho sanga Pakai Pathen zalen gam eipeh ding u, athangphah lou dia Pathen eipeh ding u ahi. Atohna jui uva hi Pathen a chunga vaosapna koisa hi kavet le, lhaset um ta le, lungset um ta ahi. Sot talou ding ahi. Eiho Pathen mi uvin, i chung uva i galte Pathen na ahin toh ding ahi. Tunia eiho dinga hi, ibonchauva hi, tahsa lam a jong, Pakai Pathen a jal a i kipumkhat ding u, i kingailutna diuva ahin toh ahi. Lhagao lam a jong, eima deidei lou a mihem, senthu kiti jouse, denomination kiti jouse, imna jouse hi, mihem senthu ahin, Christa pura ahin po. Tunia chu Pakai Pathen jal a chu ahin hol ahitai. Tahsa dinga jong minam, Thadou, Zogam tamtah iti uva hi. I nam u suh, asuh tum ahitai, tunia hi, Israel a hung doh, China khulang kon doh te chu Manasseh, Manasseh te sapten Kuki ati, Kuki Manasseh hi, i nam uva, original i hinau hi Pathen in, ahin jui ahitai. Sakho lama jong, Christa na phudoh, solchah ho jouse a kisadoh ho bou chu hiche chu ahin tun ahi. Mihem tundoh jouse abon a hi Pakai Pathen lah lou ahitan, Zalen gam sunga ahitai, chepi diu ahitai, ti chu Pakai Pathen seina ti jal a kasei ahi. Hiche kei a kon ahipoi, Pakai Pathen thupeh a kahin sei ahi. Hiche thu hi, angai jousen jong, Pakai o ngai u hite, Pakai thusei ngai u hite. I nam u hi Pathen zalen a eipeh uva chu vaihom ding ahitai ti hi, Pakai o ngaisoh kei u hite ti chu, Pakai min a kahin sei ahi, kakipah e. Nabonchauva chunga Pathen lungsetna, hepina, khotona, ngailutna nabonchauva chunga um jing tahen. chate athoudoh tai. Kum khosot a phai mising te athoudoh tai. Sakei bahkai ahutung tai, akicha lou ding koi um em? Kuki nampi Pathen nam lhen, pemo um thei hi pouve. Pakai Christa dong a kaikhom cheh tau hite. Pakai in Kuki Manasseh ahuikhom phat chu ahing tai. Pakai in Kuki Manasseh ahuikhom phat chu ahing tai. Kelngoi ching ho, akelngoi dan a, Pakai alem bang un. Iloi tung houbung cheh u, dalha cheh tau hite. Houbung masa solchah te songset chunga kisadoh. Houbung te sunga sihtui nu bang chan lungkhom tau hite, o ka nampi. Ichung mangpa lingdam noiya, lamtui chan veikhom tau hite, o ka nampi. Lamtui chan veikhom tau hite, o ka nampi. Na kipumkhat thei lou nau jong, loitung houbung ho jeh ahi e. Pakai lhacha ka tohkhompi lamkai jouse. Houbung masa solchah te songset chunga lungkhom cheh taute. Zalen gam a puilut dingin Kuki Manasseh ahuikhom tai. Christa sunga pumkhat ihi lou u hai mo? Ngailha lungtup Zalen gam sung hi Pakai in eilhut tauve. Ngailha lungtup Zalen gam sung hi Pakai in eilhut tauve. Kelngoi ching ho, akelngoi dan a, Pakai alem bang un. Iloi tung houbung cheh u, dalha cheh tau hite. Houbung masa solchah te songset chunga kisadoh. Houbung te sunga sihtui nu bang chan lungkhom tau hite, o ka nampi. Ichung mangpa lingdam noiya, lamtui chan veikhom tau hite, o ka nampi. Lamtui chan veikhom tau hite, o ka nampi. Phat alhing tai Kuki chate, thoudoh utin chunglam ve taute. Kuki chate chunga kho ahung vahlha tai. Sopi le sopi kipumkhat pi, ti phat apha hita. Ichung mangpa ahung lamkai in, avantil te ahin sol tai. Kuki Manasseh te kon chu a Lungsot nau vang kap te jale, gam athahat in eilut tai. Kelngoi ching ho, na kelngoi dan a, Pakai alem bang un. Iloi tung houbung cheh u, dalha cheh tau hite. Houbung masa, solchah te songset chunga, kisa doh. Houbung te sunga, sihtui nu bang chan, lung khom tau hite, o ka nampi. I chung Mangpa lingdam noiya, damtui chan bei khom tau hite, o ka nampi. Damtui chan bei khom tau hite, o ka nampi. Kelngoi ching ho, na kelngoi dan a, Pakai alem bang un. Iloi tung houbung cheh u, dalha cheh tau hite. Houbung masa, solchah te songset chunga,